פיין, אונז האלטן דא דף קל"ג עמוד ב', און מען האלט אינמיטן די נושא פון העברת נחלה. מ'האט געזען אין די משנה אז איינער וואס איז כותב נכסיו לבניו לאחרים איז אפילו ס'ארבעט אין רוח חכמים נוחה הימנו. חז"ל approve ן נישט פון איינער וואס נעמט אוועק די ירושה פון זיינע קינדער און גיבט עס פאר אנדערע מענטשן. איז אזוי, האבן מיר נעכטן געזען אז די שאלה איז געווען וואס איז די הלכה, וואס האלט די תנא קמא ווען די קינדער טויגן נישט? וואס אויב די קינדער טויגן נישט? איז רבי שמעון גמליאל זאגט אויב די קינדער טויגן נישט קען מען אוועקגעבן די ירושה. די שאלה איז וואס האלט די תנא קמא ווען די קינדער טויגן נישט? איז דעמאלטס אויך רוח אין רוחו מנוחה הימנו? האבן מיר געזען, די גמרא האט געזאגט אז אפילו נישט זאל מען נישט טשעפען אין די ירושה. הייבן מיר אן דא אונטן קל"ג עמוד ב', תנו רבנן מעשה באדם אחד שלא היו בניו נוהגין כשורה. איז געווען א איד וואס זיין זון זיינע קינדער האבן נישט געטויגט, איז עמד וכתב נכסיו ליונתן בן עוזיאל, האט ער געשריבן זיינע נכסים, ער האט איבערגעשריבן זיינע נכסים צו יונתן בן עוזיאל. יונתן בן עוזיאל איז א גרויסער תנא, א תלמיד פון הלל הזקן, די גמרא גייט באלד רעדן פון די גדלות פון יונתן בן עוזיאל, איז ער האט איבערגעשריבן זיין ירושה פאר יונתן בן עוזיאל. מה עשו יעצט ווען מען רעדט פון רוח חכמים נוחה הימנו, אין רוח חכמים נוחה הימנו, טראכט מען פון די theoretical you know חכמים, דאס איז די actual חכמים, יא, so ער האט איבערגעגעבן זיין ירושה פאר יונתן בן עוזיאל, מה עשה יונתן בן עוזיאל, מכר שליש והקדיש שליש והחזיר לבניו שליש, so יונתן בן עוזיאל האט געטון אזוי, ער האט פארקויפט א דריטל פון די נכסים פאר זיך, כאילו די געלט, געהאלטן די געלט, א דריטל האט ער מקדיש געווען, און די דריטע דריטל האט ער צוריק געגעבן פאר איינע פון די קינדער, אדער פאר אלע קינדער. יעצט, בא אליו שמאי במקלו ותלמידיו, שמאי איז יעצט, יונתן בן עוזיאל איז גדולי תלמידים פון רבי יוחנן בן זכאי, פון, I'm sorry, פון הלל הזקן, so שמאי איז דאך די אנדערע שמאי, by the way מען ווייסט דאס נישט, שמאי און הלל האבן ווייניגער disagreed ווי מען מיינט, שמאי און הלל איז דא, איך מיין אין משניות דריי מחלוקת'ן צווישן שמאי און הלל אליין, איך מיין דורכאויס שס איז דא אפשר זעקס מחלוקת'ן פון שמאי און הלל פערזענליך, שמאי און הלל האבן basically agreed מיט אויף כמעט אלעס, און איינע פון די פאר מחלוקת'ן איז א מחלוקת וואס איז זייער א אלטע מחלוקת וואס איז די איינציגסטע מחלוקת פאר שמאי און הלל. פאר די תקופה פון די תלמידים פון שמאי און הלל, שמאי און הלל האבן ביידע אויפגעשטעלט schools, institutions פון בית שמאי און בית הלל, זיי זיי האבן זיך נישט אויסגעקומען, זיי האבן געהאט צוויי אנדערע philosophies און זיי האבן ממש נישט חז"ל זאגן, תלמידים של השם שכל צרכם, עיין די הקדמה פון רמב"ם, אין כאן מקום להאריך בזה, אבער די שמאי און הלל האבן מער ווייניגער זענען געווען okay, איז אזוי. אמר ליה איז שמאי געקומען, און שמאי איז געווען זייער ברוגז אויף יונתן בן עוזיאל, ער האט געהאלטן ער האט נישט געטון קיין ריכטיגע זאך. וואס שמאי האט געהאלטן דארף מען אביסל אויסרעדן ווייל דאס גייט די גמרא נישט אויסרעדן. so לכאורה שמאי האט געהאלטן אז פארוואס האט ער דיך געגעבן דעם, ער האט דאך קינדער, meaning פארוואס האט ער דיך געגעבן די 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 ירושה נישט פאר זיינע קינדער ווייל ער וויל נישט אנקומען זיינע קינדער איז כאילו ער האט געמאכט א תנאי אז איך געב דיך די מתנה אז כדי די מען זאל נישט אנקומען צו מיינע קינדער יעצט מיט דעם וואס דו האסט עס יא געגעבן צו די קינדער רייסט אונטער די גאנצע זאך אין אנדערע ווערטער שמאי האלט דו האסט קיין רעכט עס צו געבן פאר דיינע קינדער ווייל על דעת זה האט ער דיך עס נישט געגעבן איז אויב אזוי האסטו געטון דא א עוולה. יעצט, יונתן בן עוזיאל האט אים אויסגעכאפט. יעצט יונתן בן עוזיאל האלט ער נישט גערעכט period. ווייל יונתן בן עוזיאל האלט אז אויב ער האט נישט געמאכט קיין תנאי כפול און ער האט עס נישט אויפגעסעט אויף א נארמאלע אופן, גייט מיך נישט אן וואס ער וויל. דו האסט מיך געגעבן א מתנה, איך קען טון מיט דעם וואס איך וויל. איז so, אבער יונתן בן עוזיאל האט זיך שוין protected פון שמאי'ס ביקורת, ווייל ער זאגט פאר שמאי אזוי, אמר לו שמאי, שמאי לעבן, אם אתה יכול להוציא את מה שמכרתי ומה שהקדשתי, אתה יכול להוציא מה שהחזרתי, אם לאו אי אתה יכול להוציא מה שהחזרתי. meaning אזוי, can you undo דאס וואס איך האב פארקויפט? ניין. פארוואס נישט? ווייל דו ביסט אויכעט מודה אז ס'איז מיינס. איז אויב אזוי, meaning אזוי, ווען דו האלטסט ווען אז ס'איז נישט מיינס, meaning אז ס'איז נאר מיינס אז איך זאל קענען טון מיט דעם וואס יענער וויל, און אויב נישט איז עס אויס מיינס, איז אויב אזוי, יעצט אז איך האב געגעבן פאר זיינע קינדער, וואלט נישט נאר געדארפט די חלק וואס איך האב געגעבן פאר זיינע קינדער ווערן אויס, די גאנצע זאך איז אויס, meaning ס'איז א טעות, די גאנצע זאך דארף יעצט צוריק גיין, און אויב אזוי, נישט די, מען דארף אוועק נעמען פון הקדש, מען דארף אוועק נעמען פון די לקיחות, אלעס דארף צוריק גיין ווייל אויס מתנה. נו פשט אזוי, דו ביסט דאך מודה אז ס'איז מיינס, און איך קען טון מיט דעם וואס איך וויל, איז אויב אזוי וואס איז די טענות האסטו, אויב איך קען טון מיט דעם וואס איך וויל, לאמיך טון וואס איך וויל. יעצט לכאורה איז עס פשוט, right? פרעגט די גמרא וויאזוי וואס האט שמאי געהאלטן? אה, ערשטנס שמאי האט מודה געווען. אמר הטיחו ליה בן עוזיאל הטיחו ליה בן עוזיאל, basically he got me good. יא, דאס איז שמאי האט מודה געווען אז יונתן בן עוזיאל איז גערעכט, אין מה לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. זאגט די גמרא מעיקרא מאי קסבר, וואס האלט בית שמאי? זאגט די גמרא, וואס האלט שמאי? יא, סתם דארף מען שם לב זיין, אלע מענטשן זענען דא first name basis, יא? דאס איז פאר פאר זיי איז א רבי. די נו so די כלל אין דעם איז, אונז האבן דאס האבן מיר געשמועסט, גדול מרב רבי, גדול מרבי רבן, גדול מרבן שמו. אז אין די hierarchy די גרעסטע מענטש וואס איז דא גייט ביים נאמען. מען רופט אים נישט, meaning די טיטלען גייען נאר גייען נאר אוועקנעמען פון די זאך אליין. ער fit נישט אריין אין קיין, ער איז גרעסער פון דיינע brackets פון דיינע דאס. דאס איז די דאס איז די idea, וועגן דעם אברהם אבינו הייסט נישט ר' אברהם אבינו, אפילו משה רבינו, ס'איז נישט ר' משה, ס'איז אונזער רבי, meaning ס'איז ווי ס'איז ס'איז זיך מתייחס צו אונז. יא אבער, יא, די אלע, די טיטלען גייען אנקומען אסאך שפעטער. דארט, דארט איז דא נעמען, אפילו פאר רבי דערנאך איז שוין דא נעמען. די מער טיטלען דו דארפסט שרייבן אויף דיין רבי, לכאורה איז ווייניגער confidence וואס דו האסט אין זיין, און ס'איז צוגעקומען צו מיך נעכטן א ברסלב'ער חסיד און האט מיך געפרעגט אויב ס'איז אמת אז הרב דעסלער האט געזאגט כך וכך וועגן רבי נחמן, I don't know, כ'דענק שוין נאכנישט. האב איך אים געזאגט איך פארשטיי נישט, וואס די, וואס גייט דיך אן? באמת, כאילו, וואס גייט דיך אן ווער האט געזאגט וואס וועגן דיין רבי? אויב דו ביסט confident מיט דיין רבי, וואס דארפסטו יענער זאל זאגן? מאי נפקא מינה בכלל? איך מיין אז איז, בקיצור, סתם, ס'איז נישט אונזער נושא. לאמיר גיין. איז ווי האלטן אונז דא? איז, אה, וואס האלט שמאי? שמאי האלט אז דאס איז אזוי ווי די מעשה די בית חורן. דתנן, מעשה בבית חורן, ס'איז געווען א מעשה בבית חורן, באחד שהיה אביו מדיר הימנו הנאה, והיה מסית בנו. so ס'איז געווען איינער וואס זיין טאטע האט מדיר געווען, א טאטע האט מדיר געווען הנאה פון זיין זון, so דער טאטע טאר נישט הנאה האבן פון זיין זון. יעצט, דער זון האט חתונה געמאכט. איז דער זון וויל זיין טאטע זאל קומען צום חתונה, דער פראבלעם איז דער טאטע קען נישט קומען צום חתונה ווייל ער קען נישט עסן גארנישט, ער קען נישט פארברענגען, ער קען גארנישט טון, ער קען נישט זיין part פון דער סעודה. אפילו זיצן דארט אויב די זון צו די ער קען נישט. און וואס האט ער געטון? איז אמר לחבירו, הרי חצר וסעודה נתונה לך במתנה, ואין לבניך אלא כדי שיבוא אבא ויאכל עמנו בסעודה. איז גייט ער צו צו זיין חבר און זאגט אים הער מיך אויס, איך גיב דיך אוועק מיין חצר, מיין backyard, איך גיב דיך אוועק אלע טישן, די בענקלעך, די עסן, אלעס, אלע די שפילער, אלעס גיב איך דיך אוועק, אלץ איז דיינס. זאגט דער חבר אזוי? ער זאגט אים ווייל איך וויל מיין טאטע זאל קענען קומען צום חתונה. יא. ער זאגט, ער זאגט, איך בין דיך מסביר, איך האב דא א פראבלעם. ער זאגט, היות איך וויל מיין טאטע זאל קומען צום חתונה, איז געב איך דיך אוועק אלעס. זאגט ער, אז ס'מיינס. אויב ס'מיינס, בין איך עס עס מקדיש. איז דאס א קאטאסטראפע שאין כדוגמתו, יא? יענער געמיינט ער דרייט זיך ארויס פון איין קאטאסטראפע, למעשה יעצט האט ער שוין נישט קיין חתונה. ער האט געזאגט אזוי, איך גיב דיך אוועק מיין backyard, מיט אלע party planner, חזיר, מיט די גאנצע מעשה, אלץ איז דיינס. ווייל איך וויל מיין טאטע זאל קענען קומען צום חתונה, און אויב ס'באלאנגט פאר מיך קען נישט קומען, ס'באלאנגט פאר דיך. זאגט ער, אה, ס'באלאנגט פאר מיך, ס'באלאנגט פאר מיך איז אלץ הקדש. האט ער געזאגט, נא נא נא, וואס איז מין הקדש? זאגט ער, איך פארשטיי נישט, ס'באלאנגט פאר מיך אדער ס'באלאנגט נישט פאר מיך? אה, so דו האסט אויך נישט געוואלט אוועקגעבן, דו ווילסט נאר קענען זיצן ביי א סעודה, און דו ווילסט מיך קענען blame ען פאר דעם. דאס איז אוועקגעבן די רעקל ביים כותל ביי די ביי די metal detector, דאס איז בעצם די שפיל, יא. דו ווילסט שוין רייסן קריעה, געבסט אוועק דיין רעקל פאר דעם וואס שטייט לעבן דיך. איז על כל פנים, איז פשט אזוי, דו ווילסט נישט מיך אוועק געבן דיין backyard, דו ווילסט מיך נישט אוועק געבן דיין גאנצע סעודה, נאר דו ווילסט נישט, דו דו ווילסט קענען זיצן און פארברענגען, דו ווילסט נישט גיין אין גיהנום, דו ווילסט איך זאל גיין אין גיהנום, איך האלט נישט ביים גיין אין גיהנום, פאר מיך איך האב גענוג זאכן, און ממילא איז אזוי, אויב ס'מיינס, יענער האט נישט געמיינט מקדיש צו זיין, יא? יענער האט געמיינט ארויסצוברענגן אז דו האסט עס קיינמאל נישט געמיינט אוועקצוגעבן בכלל. איז איז אמר לו אם שלי רב קדוש של שמים אמר לו לא נתתי לך שלי קדוש של שמים אמר לו לא נתת לי אש שכו כ'וועל זאגן פארוואס אלא שתהא אתה ואביך אוכלין ושותין ורצין זה לזה און ענק זענען מיט דער הנאה און מ'טאר דאס נישט טון ויהא עון תלוי בראשו בראשו פון וועם פון מיך אמרו חכמים כל מתנה שאינה מקדישה מקדשת אינה מתנה איז חכמים איז ארויסגעקומען מיט דעם האבן זיי געזאגט אזוי די rule of thumb איז אזוי אויב קען איך עס נישט מקדיש זיין איז עס נישט מיינס. That's it. ס'איז נישט קיין מתנה. דאס איז די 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 קומט בית שמאי. און בית שמאי קוקט עס אן, יעצט יונתן בן עוזיאל האט געכאפט שמאי אויף זיין אייגענע game. דאס איז די סיבה פארוואס. ער זאגט הטיח עלי בן עזיאל הטיח עלי בן עזיאל, ווייל יונתן בן עזיאל האט געוואוסט פונקטליך ווי שמאי קומט פון, און יונתן בן עזיאל האט פארשטאנען אז שמאי זאגט, אה, דער מענטש האט דא געגעבן א מתנה, וואס האט ער געגעבן א מתנה? ווייל ער האט נישט געוואלט זיין קינד זאל עס האבן, אויב ער האט נישט געוואלט זיין קינד זאל עס האבן, איז אויב אזוי קען ער עס, האט יונתן בן עזיאל נישט קיין רעכט עס צו געבן. וואס האט יונתן בן עזיאל געטון? יונתן בן עזיאל האט פארשטאנען אז שמאי קומט פון מעשה דבית חורן, האט ער עס מקדיש געווען קודם. צו מקדיש געווען קודם צו ווייזן שמאי, קוק, איך קען עס מקדיש זיין, איך קען עס פארקויפן, איך קען טון מיט דעם וואס איך וויל. ביי מעשה דבית חורן קען יענער גארנישט טון, ער קען גארנישט טון ווייל ס'איז פשוט אז איך מיין דיך גארנישט אוועקצוגעבן, און אין אזא case איז דעמאלטס טאקע איז נישט קיין מתנה. אבער דא, איך קען טון מיט דעם יעדע זאך אין די וועלט. ס'דא איין זאך וואס יענער פשטות וויל נישט איך זאל טון, ער האט עס קיינמאל נישט געזאגט, און און יא, meaning דא אויך, ער זאגט אים קלאר איך וויל אז איך וויל נישט אז. איך וויל מיין טאטע זאל קענען קומען. קיצור, די חידוש של מעשה בית חורן אין די מעשה איז, אז מעשה בית חורן וויל ער עכט בעצם נישט געבן קיין מתנה. און ס'איז דא א underwritten תנאי וואס מ'האט נישט געזאגט, און מ'האט אויסגערעדט אבער נישט געזאגט, און דאס איז אז די מתנה איז א compromise מתנה. די מתנה וואס יענער געגעבן פאר יונתן בן עוזיאל איז א מתנה לכל דבר שבעולם. דאס אז אונז ביידע ווייסן אז ער קען באשטיין זאל נישט אנקומען זיינע קינדער, גערעכט, איך ווייס, so what? וועי, איז א deal breaker? לכאורה נישט, ווייל דו זעסט דאך אם הקדישה מקודשת, איז אויב אזוי איז א מתנה. דאס איז די דאס. אז מען רעדט שוין ווער זאל תנו רבנן שמונים תלמידים היו להלל זאגן געהאט אכציג תלמידים. שלושים מהם ראויים שתשרה עליהם שכינה כמשה רבינו. דרייסיג פון זיי זענען געווען ראוי די שכינה זאל רוען אויף זיי אזוי ווי משה רבינו. דאס זענען די גרעסטע. שלושים מהם ראויים שתעמוד להם חמה כיהושע בן נון. און נאך דרייסיג, נאך נאך צוואנציג אזוי ווי יהושע בן נון, בלייבט איבער, בלייבט איבער נאך דרייסיג. בלייבט איבער נאך? ער קען נישט קיין math? נאכאמאל, ס'דא שלושים, שתעמוד, אה, כ'מיין שטייט עשרים, I'm sorry. שלושים מהם שתעמוד, איז תשרה עליהם שכינה כמו שמש, שלושים מהם שתעמוד להם חמה כיהושע בן נון. עשרים בינונים. so צוואנציג פון די בינונים. גדול שבכולם, פון וועם? פון די בינונים? הא? okay, לאמיר זאגן שבכולם, שבכולם מיינט שבכולם. יונתן בן עוזיאל. קטן שבכולם רבי יוחנן בן זכאי, אמרו עליו רבי יוחנן בן זכאי, so מ'גייט רעדן פון רבי יוחנן בן זכאי, אזוי גייט מען פארשטיין וואס אלע אנדערע תלמידים פון רבי יוחנן בן זכאי פון הלל הזקן זענען געווען. שלא הניח מקרא משנה גמרא הלכות אגדות, דקדוקי הלכה, דקדוקי תורה, דקדוקי סופרים. דאס איז די כתיב און קריז און יעדע ווארט וואס מ'קען מדייק זיין פון א אות פון א קיצור של יוד. קלים וחמורין איז קל וחומר'ס, גזירה שוות, תקיפות איז די חכמות פון לוח מיט די עיבור השנים מיט אלע זאכן, גמטריאות איז פרפראות לתורה די מיני זאכן, משלות כובסים, סא איז wisdom, סתם כל מיני wisdom וואס איז דא אין די וועלט, משלות כובסים איז משלים פון כובסים זענען launderers, מענטשן וואס ס'איז דא וואס צו לערנען, basically ס'איז דא וואס צו לערנען פון יעדע מענטש, און משלות שועלים, דאס איז משלים פון foxes, וואס דאס איז עד היום איז זייער א מצוי'דיגע זאך אז דא אפילו אין חזל איז דא אסאך משלים פון שועלים, די פאקס איז די ultimate Little Red Riding Hood, יא? Little Red Riding Hood איז א פאקס, ניין? יא. וואס איז געווען די מעשה מיט Little Red Riding Hood? ס'נישט דא דארט קיין פאקס? אוודאי איז דא א פאקס. די פאקס, יא יא. בקיצור, דאס איז משל לשועלים. אין די גמרא, יא, דאס איז די מעשה מיט רבי עקיבא מיט מיט די פיש מיט די וואסער, יא. שיחת שדים, קענסט פארשטיין וואס די שדים רעדן, און אויב דו פארשטייסט וואס זיי רעדן, קענסטו רעדן מיט זיי, קענסטו זיי summon ען. שיחת דקלים, דאס איז וואס די ביימער זאגן, שיחת מלאכי השרת, ודבר גדול ודבר קטן. וואס איז א דבר גדול? מעשה מרכבה. דבר קטן איז א ווייס די ביימער האבן. so שס איז א דבר קטן, דאס איז technical תורה וואס איז נוגע צו טון, און נאכדעם איז דא די esoteric, mystical, theoretical, philosophical תורה פון מעשה מרכבה, מעשה בראשית, דאס זענען די גאר גאר הויכע זאכן, די גאנצע סודות פון די בריאה, דאס איז א דבר גדול, לקיים מה שנאמר להנחל אהבה יש ותסיים המ. זאגט די גמרא וכי מאחר דקטן שבכולם כן, גדול שבכולם על אחת כמה וכמה, דו קענסט האבן אן idea פון דעם אז דאס איז רבי יוחנן בן זכאי, דאס איז די קלענסטע פון הלל הזקן'ס תלמידים, קענסטו פארשטיין וואס יונתן בן עוזיאל וואס איז די גרעסטע, וואס איז געווען אים, יעצט וואס זאגט די גמרא, יעצט ער אליין, יעצט קען מען בכלל נישט משיג זיין גארנישט, יא, ס'איז way beyond אונזער comprehension. איין זאך וואס די גמרא זאגט אויף אמרו עליו על יונתן בן עוזיאל בשעה שיושב ועוסק בתורה כל עוף שפורח עליו נשרף, אז יעדע פייגל וואס איז אריבערגעגאנגען איז פארברענט געווארן, און דאס איז א indication, יעצט again, דאס איז נישט אין terms פון knowledge, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ביי רבי יוחנן בן זכאי רעדט די גמרא פון knowledge, יונתן בן עוזיאל, די גמרא רעדט נישט פון knowledge, knowledge איז נישט די נושא. יש לעיין בזה, קען, יא, meaning דא שטייט א מורא'דיגע מורא'דיגע חסידישע זאך, אז יונתן בן עוזיאל די גרעסטע איז דארט, ער מעסט זיך נישט אויף knowledge, ער מעסט זיך אויף קדושה, אויף רוממות, אויף דביקות, דביקות, דעם איז דאס איז די ווארט, כי די חסידישע ספרים don't worry, זיי נוצן דאס, דאס איז ממש די א ריזיגע יסוד אז גדלות ווערט געמעסט נישט נישט אזוי ווייט ביי וואס א מענטש ווייסט דבר קטן און דבר גדול, ס'ווערט געמעסט ביי דביקות, ווי ווייט א מענטש איז דבוק אין אייבערשטן, כל כל עוף שפרח מיד נשרף, דאס מיינט אז איינער וואס איז דבוק ממש אין אייבערשטער אז דאס ער נעמט אים ארום א פייער ווען ער לערנט, דאס איז די פייער פון מתן תורה אזוי ווי שטייט אין ירושלמי דארט אז ווען רבי אליעזר רבי יהושע האבן גערעדט אין לערנען זענען די בבלי זאגט עס אויך טאקע בנוגע מעשה מרכבה חגיגה. אז אויף רבי יוחנן בן זכאי שטייט עס, אז רבי יוחנן בן זכאי ווען ער געלערנט איז אים ארומגענומען א פייער, דאס איז די פייער פון מתן תורה, די גמרא דארט רעדט אויס אז דאס איז די פייער פון מתן תורה, אז דאס איז די פייער וואס האט ארומגענומען יונתן בן עוזיאל, און און דאס איז דאס איז דביקות, דאס איז פיין. האומר, זאגט די הייליגע משנה, האומר זה בני, איינער זאגט זה בני נאמן, זה אחי אינו נאמן, למאי נפקא מינה צו האט א אחי צו האט א בני, דאס וועט מען שוין זען אין די גמרא. so איינער זאגט זה בני נאמן, אויב ער זאגט זה אחי אינו נאמן, אבער ויטול הימנו בחלקו. so דא איז א טאטע געשטארבן, ער האט איבערגעלאזט דריי זין, איינער פון זיי זאגט אויף א פערדן, ער איז אונזער ברודער. און די אנדערע זוכט נישט יעצט, יא, אויב נישט באקומט יעדער 33 טויזנט דאלער, אדער לאמיר זאגן 330 טויזנט דאלער, 33 טויזנט דאלער, אדער באקומט יעדער twenty five thousand dollars, right? so איין ברודער זאגט, איין ברודער זאגט אז אז ער איז אונזער ברודער, די אנדערע ברודער זאגט איך ווייס נישט ווער ער איז. so איז אזוי, די צוויי ברודערס האלטן זייער 33, ווייל זיי זענען נישט מחיוב צו accept ן אז ער איז אונזער ברודער, ברענג א paper, ברענג א birth certificate, DNA, טו עפעס, כ'ווייס נישט, ברענג עדים. דער ברודער וואס האט געזאגט אז ער איז אונזער ברודער, ער דארף אים געבן, ער דארף זיך צוטיילן מיט אים די ירושה. מיט די פערדע ברודער. ער איז נישט נעמען פאר אנדערע, אבער אויב דאס מיינט כמאי איידעם דאמר. דו האלטסט אז דו האלטסט אן געלט וואס באלאנגט פאר אים, איז אויב אזוי געב עס אים. יעצט. וואס איז די הלכה נישט אזוי, אבער עס וואלט געווען beautiful די הלכה וואלט יא געווען אזוי. וואס גייט געשען ווען דער פערדע ברודער שטארבט? so דער פערדע ברודער שטארבט, און ער האט געלט. וואס? ער האט נישט קיין קינדער. נאכאמאל, אבער לשיטתך זענען מיר אונז אלע ברידערס. צו וועם גייט זיין געלט? גייט עס נאר צו די ברידער וואס האט עס געגעבן? האט נישט קיין נפקא מינה צו האט א ווייב. אדער אלע ברידערס. וואס ווילסטו די הלכה זאל זיין? יא, אזוי גייט טאקע געשען. איז פיין. איז די הלכה איז אז יחזיר נכסים למקומן. נפלו לו נכסים במקום אחר, יירש אחיו עמו. פשט אזוי, אויב אבער די אמת איז מיט די יירש אחיו עמו, meaning אזוי, וואס גייט דא געשען? די די ברודער וואס איך האב established אז ער איז אונזער ברודער, איז אזוי, דו ביסט נישט מחיוב מיך צו גלייבן, so מען דארף, אונזער טאטע'ס ירושה דארפסטו אים נישט געבן. ס'איז דא דריי ברודערס, איינער פון די דריי זאגן ס'איז דא א פערדע. איינער פון זיי זאגן אז ס'איז דא א פערדע, יעצט ער האט אים געגעבן זיין חלק פון די ירושה, יענער איז געשטארבן נעמט ער צוריק זיין חלק פון די ירושה. אבער אויב יענער ברודער האט געלט פון elsewhere, די question mark ברודער איז געשטארבן, איז אזוי, די חלק וואס איך האב אים געגעבן, לאמיר זאגן מיין צוועלף טויזנט, מיין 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 ניין טויזנט דאלער, דאס נעם איך צוריק. אבער וואס איז אויב ער איז געווען א מיליאנער? און וואס איז יעצט מיט זיין געלט? ווער ירשנ'ט עס? די זאגן די אנדערע ברידערס לשיטתך זענען אונז אויכעט ברידערס. איז אויב אזוי מיט וועלכע רעכט נעמסטו אונזער געלט? נאכאמאל, לשיטתך בין איך פונקט אזא ברודער ווי דיך, איז אויב אזוי יא? זיי גייען באקומען ביידע וועלטן. ווייל at the end of the day איז אזוי, איך ווען מ'האט געהאנדלט די טאטע'ס ירושה דארף איך דארף דיך נישט גלייבן, אבער דו מוזט אזוי ווי דו מוזט אים געבן א חלק פון דיין ירושה מוזטו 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 מודה זיין אז אונז זעמיר זיינע ברודערס און מיין איינציגסטע שאלה איז אויב פאר זיי נעמען עס אויב זיי דארפן שרייבן די ברודער א טשעק, meaning פאר די פאר יעדע amount אינצווישן דארף מען צוריק אריינלייגן אין די pot און נאכדעם קען מען נעמען. קען זיין ער קען דאס פאדערן, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, דאס ווייס איך נישט. זי מרא. זה בני נאמן, למאי הלכתא? וואס איז א נפקא מינה אז זה בני איז נאמן? איז בעצם די זאך האט א נפקא מינה פאר צוויי גרויסע הלכות. אמר רב יהודה אמר שמואל ליורשיו ולפטור את אשתו מן היבום. זאגט די גמרא ליורשיו פשיטא. זאגט די גמרא אין הכי נמי לפטור את אשתו מן היבום איצטריכא ליה. איז פשט אזוי. ס'איז דא צוויי נפקא מינות אויב איינער האט א זון אדער נישט. איינס איז לגבי ירושה. אז מיניג אזוי, אויב א טאטע ליגט אויף זיין טויט ווען ער זאגט ער איז א זון. נישטא קיין אנדערע קינדער. נישטא קיין קינדער. נאכאמאל, איך גיי רעדן אין ביידע cases. לאמיר רעדן ביידע cases. איין מינוט, לאמיר רעדן ביידע cases. איינס איז, איינער האט פיר זין, און ער גייט צו צו איינעם אין די גאס און זאגט זה בני. און די הלכה איז ער איז נאמן, און נישט נאר זאגט זה בני, ער קען זאגן זה בני בכורי. ער קען זאגן זה בני, ער קען זאגן זה בני בכורי, יענער גייט באקומען פי שניים. so דאס איז number one. אבער די גמרא זאגט פשיטא אויף דעם, ווייל דאס האבן מיר שוין established, אונז ווייסן מיר דאס שוין, און מ'גייט באלד זען האט א מיגו. אויב ער וויל געבן די גאנצע געלט יעצט. so ער איז נאמן צו זאגן זה בני. בנוגע ירושה. זאגט די גמרא דעם, וועגן דעם זאגט די גמרא פשיטא. און וואס איז נישט די פשיטא? זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, יבום. אז ער האט נישט קיין קינדער, זיין ווייב איז בחזקת אז זי דארף יבום. יעצט זאגט ער זה בני, און ער מוציא זיין ווייב, ער פטר'ט איר פון די חזקה, און ער האט דא נישט קיין מיגו, דאס איז א פראבלעם. זאגט די גמרא מיט דעם אלעם איז ער נאמן. זאגט די גמרא אבער דאס איז אויך די אפענע משנה, אנא מתנינא, מי שאמר בשעת מיתתו יש לי בנים נאמן, יש לי אחים אינו נאמן. זאגט די גמרא די חילוק איז אזוי, התם דלא מיחזק לן באח, הכא אף על פי דמיחזק לן באח. ווען ס'שטייט ווען נאר די משנה אין קידושין וואלט איך געזאגט אז פשט איז אזוי, ס'דא איינער וואס האט נישט קיין ברודערס און ממילא זיין ווייב איז בחזקת מחויב אין יבום, אבער technically גייט זי נישט באקומען קיין יבום ווייל ס'נישט דא ווער. און ממילא דאס אז ער האט יעצט געזאגט יש לי בנים האט נישט געטוישט גארנישט, ווייל נעכטן וואלט זיין ווייב נישט באקומען קיין יבום און היינט באקומט זיין ווייב נישט קיין יבום פאר צוויי אנדערע סיבות, נעכטן ווייל ער האט נישט קיין ברודערס היינט ווייל ער האט א זון, אבער סוף כל סוף די סך הכל איז די זעלבע, אבער דא אפילו ער גייט קעגן די חזקה, די חזקה איז אוי ער האט א ברודער און ממילא זי גייט מארגן פאלן ליבום, אבער ער זאגט יש לי בנים, מיט דעם האט ער איר מוציא געווען מחזקת יבום, און אפילו הכי איז ער נאמן. אמר רב יוסף אמר רבי יהודה אמר שמואל, מפני מה אמרו זה בני נאמן? פארוואס איז איינער נאמן צו זאגן זה בני? וואס איז די סיבה? הואיל ובעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן, פארוואס איז איינער נאמן צו פטר'ן זיין ווייב פון יבום דורכ'ן זאגן זה בני? זאגט איך וועל דיר זאגן פארוואס, ווייל אויב וויל ער קען ער זאגן גרשתי את אשתי, און גרשתי את אשתי איז ער נאמן, מיני אזוי, אויב וויל איך פטר'ן מיין ווייב שלא כדין, איז מיני אזוי, זיין ווייב איז מחויב אין יבום as of 10 מינוט צוריק, ער גייט שטארבן, okay? די שאלה איז, זיין ווייב דארף יבום אדער דארף נישט יבום? as we all know it, דארף זיין ווייב יבום. ער וויל פטר'ן זיין ווייב, אויב וויל ער פטר'ן זיין ווייב שלא כדין האט ער צוויי options, ער קען זאגן צוויי ליגנטס, ער קען זאגן אט איך האב א זון, ער קען זאגן ס'איז נישט מיין ווייב. כ'האב איר גע'גט. מ'איז א גרושה, נישטא קיין יבום. זאגט ער אזוי, ער האט א מיגו. ווייל גלייב מיך נישט איך האב א זון, כ'האב איר גע'גט, טו מיך עפעס. אויב איך זאג כ'האב איר גע'גט, קען זי גיין חתונה האבן no problem, גרשתי את אשתי נאמן. אויב גרשתי את אשתי נאמן איז גלייב מיך יש לי בנים, יא? חזקי נישט, נישט אים, נישט מיט אונז. אויב וויל איך פטר'ן מיין ווייב שלא כדין, קען איך זאגן גרשתי את אשתי. און נישט כ'האב א זון. איז אויב אזוי גלייב איך ווען איך זאג כ'האב א זון. זאגט די גמרא, אבער לאמיר אפלערנען די גמרא, וועגן אויף דעם גייט זיך די גמרא שטעלן. מפני מה אמרו זה בני נאמן, פארוואס זאגן, פארוואס זאגט די משנה זה בני נאמן? ווייל הואיל ובעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן. אמר רב יוסף, מרא דאברהם רבונו דעלמא כולא, תולה תניא בדלא תניא. מ'איז תולה עפעס וואס שטייט מיניג אזוי. אין די אין די משנה שטייט זה בני נאמן. שטייט קיין ערגעץ נישט גרשתי את אשתי נאמן, מיניג די גמרא איז א גמרא, איז נישט קיין משנה. איז פשט אזוי, דאס אז זה בני נאמן איז established. דאס אז גרשתי את אשתי איז נישט אזוי established ווי זה בני, איז מען טוט דאס נישט, יא אבער עס איז נישט תולה תניא בדלא תניא, עס מאכט מען רעדט נישט אזוי. אלא איתמר הכי איתמר, אמר רב יהודה אמר שמואל, מפני מה אמרו זה בני נאמן, הואיל ובידו לגרשה, נישט ווייל בעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן, נאר היות ובידו לגרשה, meaning פארוואס דארף איך זאגן ליגנט? מה לי לשקר? אויב איך וויל איר פטר'ן פון יבום קען איך איר יעצט גט'ן. איך קען יעצט זאגן פאר צוויי אידן אפילו איך האב נישט קיין כח איר צו גט'ן, ווי לאנג נעמט עס שרייבן א גט? נעמט 3 מינוט. איך זאג פאר צוויי אידן, כתבי ותנו גט לאשתי, that's it, 10 מינוט שפעטער איז זי א גרושה. איז אויב אזוי פארוואס דארף איך זאגן ליגנט? איז וועגן דעם איז ער נאמן צו זאגן זה בני. ער וויל נישט שטארבן א גרוש. Okay. אמר רבי יוסף, השתא דאמרת אמרינן הואיל בעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן, הואיל ובידו לגרשה, הואיל ובידו לגרשה, השתא אמרינן הואיל בעל שאמר גרשתי נאמן הואיל ובידו לגרשה, פארוואס האט א הואיל, ער זאגט אז יעצט, אונז האבן זיך פריער געמוטשעט צו בעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן צו נישט, אונז האבן געזען אז ס'נישט דא אזא, ס'איז תולה תניא בדלא תניא, פיין. so אונז זעמיר אביסל אפגעפאלן פון די בעל שאמר גרשתי את אשתי נאמן און מיר געגאנגען מער מיט די מיט די route פון אז אז הואיל ובידו אז אז בידו לגרשה, איך האב א מיגו, פארוואס דארף איך זאגן א ליגנט יש לי בנים, איך קען דאך איר גט'ן, זאגט די גמרא no problem, beautiful, אבער די זעלבע די זעלבע הואיל וואס זאגט דיך די זעלבע נאמנות, די זעלבע מיגו בעצם קענסטו עס רופן, פון הואיל ובידו לגרשה, וואס זאגט דיך אז יש לי בנים נאמן, זאגט דיך אויך אז אז גרשתי את אשתי נאמן, און ממילא יעצט זעמיר צוריק צו אונזער פריערדיגע דין, אז איינער וואס זאגט גרשתי את אשתי נאמן, און ממילא technically יעצט אז איינער זאגט יש לי בנים, דו ווייסט פארוואס ער איז נאמן? ווייל הואיל ובידו לגרשה אשתי נאמן. מען קומט צוריק צו די פריערדיגע הלכה basically. סיבוב two. פארשטייסט וואס איך זאג? איינער וואס זאגט, איינער וואס, ניין, נאכאמאל, ניין, פאר יש לי בנים. יא, איינער וואס זאגט יש לי בנים, פארוואס איז ער נאמן? ניין, ווייל הואיל ובידו לגרשה. פיין, זייער גוט. יעצט איינער וואס זאגט איך האב actually גע'גט מיין ווייב, דו ווייסט פארוואס ער איז נאמן? ווייל הואיל ובידו לגרשה, מה לי לשקר, איך קען איר יעצט גט'ן. דאס איז די גמרא. מפני מה אמרו, אמר רבי יוסף, השתא דאמרת אמרינן הואיל, בעל שאמר גרשתי אשתי נאמן, הואיל ובידו לגרשה. כי אתא רבי יצחק בר יוסף, אמר רבי יוחנן, בעל שאמר גרשתי אשתי אינו נאמן. אה, איז נישט נאמן. מנפח בר רב ששת בידו, אזל הואיל לרבי יוסף. לאמיר זיך דא אפשטעלן, מ'גייט דא מארגן, ווייל דאס גייט אריין אין די נעקסטע גמרא. אה יא.